Lero pa Nyasa VoiceBox pamene timakhala tikukambirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa boma komanso ulamuliro wotsatira bwino malamulo, pa Chingerezi amanena kuti politics, good governance and the rule of law, timabwera pano ndi Amalawi osiyanasiyana amakhalanso ndi zokonda zosiyanasiyana, zipani zosiyanasiyana. Ena amasapota dpp, ena amasapota udf, ena amasapota pp, ena ndi a utm pano, komanso ena amachemerera chipani cholamula cha Malawi Congress Party. Ndiye pano tabwera ndi mkulu wina ameneyutu akulankhula ndithu mokwiya kuti ayi, a Malawi, makamaka anzathu akuchigawo chakumwera, tisinthe khalidwe lomaikira kumbuyo chipani cha Democratic Progressive Party, dpp. Mukuona kwa mkulu ameneyu, akuona kuti chipani cha dpp ndi chipani choyipitsitsa kuno ku Malawi chimene chidabweretsa tsankho, nkhanza komanso kupanga zinthu zosakhala bwino. Nde ife zambiri pano sitinena, timusiya mkulu ameneyu adzilongosole yekha. Ndipo akamalizira, ndi Amalawi mutiuze in the comment section below kuti zimene akunena mkulu ameneyizi inuyo mukuziona bwanji? Mutiuza in the comment section below pano pa Nyasa Voice Box. Izitu muziona ana amene mwangobadwa kumene, amene mwangopeza foni chifukwa mwabwera kuno South Africa kuno, kumayankhula mwano, kumayamikira chipani cha DPP, kusadziwa kuti kodi mbuyo zinali motani, chifukwa ambiri ndale mwazidziwa chifukwa chakubwera kuno South Africa kuno. Mwapeza foni, ku Malawi foni munalibe. Komanso lomwe kati munali nayo ya ma data, bwezi mukuyipeza kuti? Nde zidali tuchochotu. Acheya adavutika kuzungulira Malawi yonse kusasa malonda ovuta kugudwa a Bingu. Bingu adali ndi chipani chake, chipani chakecho cha DPP. Ndikunena ati kuti cha DPP chifukwa munthu sakhala ndi zipani ziwiri, adangosinda dzina atalanda chipani, ataba chipani uko. System adapanga ndiyosinda dzina la chipani chake chija chakale chija ndikukhala ngati ndi DPP. Anali ndi kachipani uyuyu kamazungulira dziko lonse la Malawi lija, mavoti andede osakwana. Olo mkazi wache samavotera chipani chimenecho, amaziwiratu kuti apapande alakwiratu Bingu ameneyo. Koma anatoledwa ndi acheya ali mbu akuchokera ku uphunzitsi wa ujena wakukakako, kumutenga kuti abasi, chomwe ndikufuna ine acheya, monga cheya, ndikufuna kuti pamene ndalamulira ine, chifukwa ine ndine muyawo, tsopano apa timuyike lomwe, iweyo wachilomwe ulamulire chipanichi. Zikazatero tizapasenso Atumbuka, kutero tizapasenso Asena, kutero tizapasenso Atonga, aujenawa Angoni, tizapasenso Achewa, wina aliyense alamulire dzikoli. Iye adangoti, "Ah, kunena chocho, atiye nazoni." Pangano limene adalivomereza atasunkha peni kumphasa Bingu ameneyo wawina. Chodabwitsa chonena kuti pa nthawi imeneyo acheya ali president, m'maunduna munali anthu a mitundu yosiyanasiyana. Zotsatira zake, atawina abwanawa, pamene anamenyera nkhondo abinguwa kuchitenga chipani, adayamba kungoyambira kulemba ntchito alomwe okhaokha, alomwe okhaokha. Anthu enawa opanda ntchito amathandiza aja opanda ntchito, kuzuzula kuti, "Ah, inu muononga mbiri yanga." Wapakalira sali zabelu anayankha chocho acheya pagulu la anthu. Kenako ali, "A, zondichulukira zeru ayi, chipani changa chija ndi DPP basi, ndayambisa chipani changa." Mamuti anene kuti ndikubwerera ku chipani changa chija, akuti ndayambisa chipani china, DPP. Koma ine ndimati chipani chake ndi chomwe chija, chifukwa munthu sakhala ndi zipani ziwiri, munthu amakhala ndi chipani chimodzi. Chifukwa atalowa uku uyu, sikuti adathesa chipani chake chija, chidalipo kale. Nde basi, malamulira DPP yo, koma kuwinira adawinira pa tikiti ya UDF. Nde anthu amene amavutika kupanga kapeni nthawi imeneyo, kunali kuzunzidwa, mumvetsetse, ndikuti kunali kumangidwa, kunali kunyongedwa. Achina Lucius Banda anavutika kuimba nyimbo yotamanda kulu ameneyo, anamangidwa. Anthu ambiri amene amamenyera nkhondo uyuyu anamangidwa onse chifukwa chozuzula pa zimene anapangazo. Anali ndi khalidwe lonunkha kwambiri akulu awa. Ndelero chipani chija amapasana ntchito alomwe okhaokha. Lero akudziwa kuti pano pamadzi ali khosi, ndikumafuna anthu a mitundu ina kuti azathandiza. Makamaka ndi buleme inu achiyawo inu, kutengeka kwambiri inu ndi chipani chimene cha DPP. Mumatengeka kwambiri ndi zinthu zoti sizingakuthandizeni. Inu ngati mukusatira kuti chifukwa tonse ndi akumwera, ife ayawo ndi akumwera, nde DPP alomwe ndi akumweranso, kodi ngati zili chocho kumwerako kuli chipani kuli DPP yokha? Ngati inu simufuna kusapota UDF, osasapota bwanji chipani china kumwera komweko, kaya cha PDP, kusiyana ndi kusapota chipani chimene chidazunzitsa kholo la democracy? Zinali tunkhaza. Koma lero inu achiyawo enanu ozungulira mitunu muli fwefwefwefwefwe m'magrupu mu kumasapota, kumateteza chipani chimene cha DPP. Mumandinyasa kwambiri, zisilu za anthu inu. Zoti ifeyo tavutisidwa ndi chipani chimene chino simukuziwa, zoti tamenyedwa ndi chipani chimenechi simukuziwa. Muno mu democracy muno tidasayinirana kuti zakale zimene zimachitika kale zonunkha zonse sizikuyenera kuti mu democracy munonso zichitika zimenezo. Koma chipanichi chinabwera ndi kuononga democracy yo, democracy yabwinobwino ija kuyiwononga pozuza anthu, kuononga democracy pozuza anthu. Nyasi zimene anabweretsa Bingu lero lino ndizi zikupitirirazi. Kwaona anthu azipani zina ali makaka achipani china, kwavula, kwayendesa maliseche, kwatibula. Izi zizi, kodi imene ndi democracy? Kwavula anthu azipani zina, kodi imene ndi democracy tinabweresa fa UDF? Ndena ife tikamanena kuti kholo la zipani zoyipa ku Malawi ndi chipani cha DPP, achaneka DPP wo samadzisusa chifukwa amadziwa, amazitama maso zakuyipa kwawoko, ndi amapezeka amabwera ku munthu wina akuti ndi wa UDF ndikumateteza chipani chimene cha DPP. Ndili iwe chikukhudza chani? Ine ndikunena kuti chipani cha DPP ndiye kholo la zipani zonse zoyipa m'Malawi. Iwe chikukhudza ndi chani wa UDF? Uteteza chigawenga chimene chipana liti? Olo achaineka amadzitama. Inu simumaona akakwera magalimoto awo atanyamula zikwanje muja amene amachitira? Si aja amajambulitsa timavidiyo aja, ife ndi zigawenga, tikufinya amene atakambe za usiru, timung'amba, tikamutaya uko. Kuzitama ndi za uchifwamba anthu a DPP. Inu ndiye mumakhala pano kumayikira kumbuyo. Kodi anakudyesani mankhwala aji inu? Anakupepetwani inuyo anthu inuyo amene mumakonda kuyikira kumbuyo chipani cha DPP? Inu chipani chi ndi choyipa, ngakhale achani akamachiziwa. Olo anthu akamayankhula za kuyipa kwa chipanicho, achani kisa amangoyang'ana chifukwa amadziwa kuti iwo ndi oyipadi. Koma iwe wa chipani cha UDF umakhala busy kuteteza chipani chimenecho, munthu woti adakuyika mavuto ili kunja kwa boma UDF chifukwa cha apita uja na Bingu, chifukwa cha DP, cha chipani chimene cha DPP. Ndelero chomakhala busy kumachisapotera chipani chimenechi, kumachiteteza chipani chimenechi, kumachiyikira kumbuyo chipani chimenechi ndi chani? Ndinu anthu opusa kwambiri. Tiyeni tisinthe khalidwe loyikira kumbuyo chipani cha DPP, chifukwa chipani chili chipani choyipa. Ndipo ku Malawi ngati kuli chipani choyipa nambala 1 ndi chipani chimene cha DPP. Zipani zonse zimene zili ku Malawi, chipani choyipa nambala 1, chimene chinayambisa kubweretsa sankho mu dziko muno, chimene chinayambisa kuti anthu azitemana, chimene chinayambisa kuti anthu aziwotcheredwa manyumba, aziphedwa omwe chisawa mwa nkhanza muja, ndi chipani cha DPP. Chimenecho ndiye chipani cha nkhanza kuposa zipani zonse zimene zili m'Malawi. Zikomo kwambiri.